Miren mi licuadora, de aquí se jala y da vueltas, ¿lo ven? Así pueden hacer su licuadorita, ¿lo ven? Así no, es para venaditos, ¿no? Venadito ya se mueve, ¿lo ven? Es un robot. Aquí abajo es así, ay. ¿Ven? De ahí gira. Diosito Jesús me ayudó, sí, Él ha hecho todo. Yo no he hecho nada, bien. Bien. Si no me apaga, no hubiera hecho esto. ¿Lo ven? Ahí está. Así, ya no maneja venadito. Así. Ah. Ya. Adiós.